Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lanjutkan lagi materinya, yaitu selanjutnya kita akan bahas mengenai obat-obat batuk. Nama lainnya sebenarnya bukan antitussiva ya. Antitussiva ini itu nama lain dari obat-obat untuk meredakan batuk kering. Jadi obat-obat batuk itu ada antitussiva, ada expectorantia, dan ada mucolytica sebenarnya. Kalau itu merupakan penggolongan secara global. Oke, sebenarnya batuk, mungkin semua orang sudah pernah mengalami batuk ya. Batuk sendiri itu merupakan refleks untuk melindungi tubuhnya kita, baik dalam keadaan sehat maupun dalam keadaan sakit, karena dia itu berfungsi untuk mengeluarkan benda asing yang masuk ke dalam saluran pernafasan kita. Tapi kalau misalkan memang batuknya terus-menerus dan berkelanjutan maksudnya ya, dan parah dan sampai mengganggu aktivitas, itu harus diobati. Kalau yang refleks biasa ya paling mungkin ada debu masuk, batuk, kemudian ada alergen masuk, batuk, itu yang biasa aja. Jadi belum perlu pengobatan. Perlu pengobatan jika berkelanjutan, kemudian mengganggu aktivitas sehari-hari. Nah, sebenarnya ya tadi, emang aslinya batuk itu merupakan refleks perlindungan tubuh. Nah, sebab-sebab batuk ya biasanya disebabkan karena adanya infeksi atau alergi pada saluran pernafasan. Bisa karena sebab-sebab mekanis seperti debu, kemudian adanya perubahan suhu yang mendadak, kemudian ada rangsangan dari gas atau bau-bau tertentu. Jadi terutama ini biasanya memang batuk itu disebabkan karena infeksi bakteri atau virus yang terjadi pada saluran pernafasan. Dan batuk ini juga merupakan gejala yang lazim pada tipes, kemudian pada radang paru-paru, kemudian pada tumor saluran pernafasan, kemudian pada dekompensasi jantung, kemudian asma, atau karena merupakan suatu kebiasaan. Jadi langsung saja ya kita masuk ke pengobatannya. Sebenarnya kalau misalkan batuk itu kita awal pengobatannya itu kita harus cari tahu apa sih penyebab batuknya. Kalau misalkan kita nggak tahu penyebabnya, terus asal atau sembarangan mengobati, itu nanti jadinya nggak sembuh-sembuh, jadinya lebih lama. Jadi kunci pertamanya itu kita akan melakukan pengobatan kausatif atau terapi kausatif. Kita harus menelaah atau menganalisis atau menilai penyebab batuknya itu apa. Nah, kalau misalkan batuknya disebabkan karena alergi, ya berarti jangan hanya minum obat batuk, tetapi harus juga minum antihistamin atau obat anti alergi, karena percuma kalau dikasih obat batuk tapi alerginya nggak diobatin, jadi tetap aja akan batuk terus. Contohnya seperti itu. Oke, jadi langsung aja ya kita ke penggolongan obat batuk. Yang pertama ada zat-zat yang bekerja pada sentral, artinya ini zat-zat yang mempengaruhi kerja otak. Jadi kerjanya langsung di SSP, sistem saraf pusat. Nah, karena kemarin pusat batuk itu juga ada di sumsum medula yang ada di otak, kemudian
Makanya kita perlu obat yang langsung masuk atau langsung menuju ke pusat batuknya yang ada di otak. Jadi obatnya masuk, kemudian dia akan memberi sinyal atau menghentikan si pusat batuknya kita untuk berhenti bekerja supaya tubuhnya kita tidak mengalami batuk. Nah, biasanya karena memang SSP ya, jadi ada yang zat-zat adiktif, contohnya pulvis opi, pulvis doveri, dan kodein. Nah, karena ini merupakan adiktif, artinya dia menimbulkan kecanduan dan dia merupakan juga salah satu jenis dari napsa, makanya dia harus penggunaannya itu harus sesuai dengan resep dokter dan harus menggunakan resep dokter pastinya. Kemudian ada zat-zat yang non adiktif yaitu noscapin, dextromethorphan, kemudian ada pentoxiferin, kemudian ada prometasin dan diphenhydramine. Ini zat-zat yang non adiktif, tapi artinya penggunaan zat-zat yang bekerja sentral ini harus dipantau oleh dokter ya, karena dia kerjanya itu langsung mempengaruhi pusat batuk yang ada di otak, artinya dia kerjanya di otak. Kemudian ada zat-zat yang bekerja di perifer, berarti ada di saraf-saraf tepi, jadinya tidak di sistem saraf pusat, itu bekerja di luar sistem saraf pusat. Ada emoliensia, kemudian ada ekspektoransia, kemudian ada mukolitika dan zat-zat perda. Nah, sebenarnya itu yang tadi biasanya yang zat-zat yang bekerja sentral yang sering dipakai kalau memang batuknya itu parah itu kodein. Biasanya kodein ini dipakai untuk antitusif, yaitu obat batuk kering. Misalkan biasanya itu kasusnya itu pasiennya itu mungkin dia mempunyai HIV. Biasanya orang HIV atau AIDS itu disertai dengan batuk yang berlebihan. Jadi makanya dikasihlah si kodein seperti itu. Jadi kalau batuknya memang parah banget dan itu merupakan batuk kering, biasanya memang dokter itu langsung kasih yang kodein ini. Biasanya seringnya pakainya adalah yang kodein. Tapi kalau misalkan untuk batuk keringnya yang biasa-biasa aja, yang mungkin kalian juga sering lihat sih komposisi, kalau mungkin kalian enggak, kalau beli obat batuk itu biasanya pasti ada dextromethorphannya, kebanyakan, nggak semua juga ada dextromethorphan. Tapi kalau kodein ini kan merupakan napsa ya, dia kan juga adiktif, menimbulkan ketergantungan, jadi jarang banget dipakai kecuali memang benar-benar parah batuknya, dan itu memang harus dengan resep dokter. Kalau kalian beli yang di pasaran itu biasanya ada banyak ya komposisinya, itu salah satunya ya ada dextromethorphan biasanya. Kemudian ada zat-zat yang bekerja perifer. Obat-obatan ini bekerja di luar sistem saraf pusat, jadi tidak bekerja pada atau mempengaruhi sistem saraf pusat atau otak. Pertama ada emoliensia, artinya emolien itu melembabkan. Ya, jadi melembabkan dan memperlunak ya, memperlicin ya, bahasanya itu melicinkan, membuat licin tenggorokan kita supaya nanti dahaknya itu mudah untuk dikeluarkan. Tuh, contohnya ada sirup timi. Kalian mungkin sudah tahu ya, sirup timi itu ada di farmakognosi bagian herba, timi herba. Itu pasti kan kegunaannya adalah sebagai obat batuk. Jadi untuk emolien dia memperlicin atau melembabkan atau memperlunak
tenggorokan sehingga dahak itu mudah keluar, dan batuknya itu kadang kan ada beberapa pasien yang batuknya itu kayak kelihatan kayak berat gitu, jadi biar agak ringan itu dikasih emollient biar gampang gitu loh batuknya keluarnya, itu nggak terlalu membebani pasien. Kan ada yang sakit biasanya kalau maksudnya tenggorokannya ikut sakit karena terlalu berat batuknya, biasanya dikasih emollient, ada timi herba atau sirup sediaannya berupa sirup atau biasanya disebut sirup timi. Kemudian ada zat-zat lendir seperti infus karagen dan akar manis atau liquirite redix, atau ini apa namanya, Glycyrrhizaesucus. Kalian juga udah hafalan. Itu juga kan fungsinya sebagai obat batuk. Kemudian yang kedua ada ekspektoransia. Ini itu digunakan untuk mengencerkan dahak fungsinya ya. Jadi dengan cara dia itu memperbanyak jumlah dahaknya, kemudian diencerkan sehingga dia itu mudah untuk dikeluarkan. Nah, contohnya apa aja? Ada kalium iodida, kemudian ada amonium klorida, kemudian ada kreosot, kemudian ada GG, glyceryl guaiacolat, kemudian ada ipecacuanha redix, dan ada beberapa minyak-minyak atsiri yang digunakan untuk pengobatan batuk. Nah, tugas kalian coba dicari minyak-minyak atsiri yang digunakan untuk meredakan batuk ekspektoransia itu apa saja. Silahkan dicari minimal 5. Jadi contoh minyak-minyak atsiri yang bisa dipakai untuk pengobatan batuk. Jadi supaya juga nanti kalian tahu kalau misalkan batuk sendiri, tahu penanganannya yang herbal dan yang gampang untuk kalian dapat itu apa. Jadi tugas ke-1, cari minyak-minyak atsiri apa saja yang bisa digunakan untuk pengobatan batuk, minimal 5. Pengumpulan tugasnya silakan dikumpulkan seperti biasa, bisa WA ke saya langsung dengan menyertakan keterangan tugas, nama, kelas, dan nomor absen. Kemudian lanjut ya, yang mukolitik ini juga sama ya. Nah, itu juga fungsinya untuk mengencerkan dahak. Contohnya apa saja? Ada asetil karbosistein atau N-asetilsistein. Biasanya di kemasan obat itu tulisannya asetilsistein atau N-asetilsistein. Kemudian ada bromhexin, kemudian mesna, dan ada mungkin kalian sudah sering dengar ada ambroxol. Jadi ekspektoran sama mukolitik sama-sama untuk mengencerkan dahak, tapi dia itu beda mekanisme. Jadi udah ada penelitian tapi memang belum jelas ya ekspektoransia itu bagaimana dia bisa mengencerkan dahak. Sampai sekarang pun masih ada perkembangan ilmu lagi dan belum menemukan kejelasan bagaimana si ekspektoransia ini mengencerkan dahak. Tapi ada beberapa teori kalau yang ekspektoransia itu mengencerkan dahak itu dengan cara dia itu merangsang lendir-lendir yang ada di lambung, kemudian dinaikkan ke atas sehingga sekret atau dahak yang ada di tenggorokan itu lebih banyak. Kemudian diencerkan oleh si obat itu. Nah, bagaimana mekanisme pengencerannya itu masih diteliti. Kalau yang mukolitik dia itu mengencerkan dahaknya itu dengan cara memecah benang-benang protein si mukusnya itu tadi. Jadi mukus atau sekret atau dahak itu merupakan gabungan atau terdiri dari
protein yang saling berkesinambungan. Jadi mukus atau DHA itu merupakan protein, jadi dia punya benang-benang gitu yang saling nyambung seperti ini. Ini dia jadi kental itu kan mukus atau sekret atau DHA. Nah, si mukolitik ini dia memecah si benang-benang ini, jadi dipecah. Makanya kemudian jadi encer. Itu yang mukolitik. Jadi, saya ulangi lagi, kalau yang mukolitik itu awalnya DHA-nya kita itu merupakan benang-benang protein. Ada benang-benang protein yang saling terikat satu sama lain sehingga menyebabkan konsistensi DHA atau mukus atau sekretnya kita itu kental. Nah, salah satu caranya berarti kita harus melepaskan ikatan mereka. Nah, pakai apa? Pakai obat golongan mukolitik seperti ambroxol, itu nanti dipecah seperti ini. Jadi nantinya DHA-nya karena tidak saling berikatan benang-benang proteinnya ini, makanya dia jadinya encer. Proteinnya itu biasa disebut dengan mukoprotein. Benang-benang yang ada pada benang-benang protein atau mukoprotein yang ada di DHA itu saling berikatan sehingga menyebabkan DHA-nya kita kental. Kalau DHA kental itu susah untuk dikeluarkan. Biar gampang, jadi harus diencerkan pakai apa? Pakai mukolitika. Jadi dia mengurangi viskositas itu kekentalan DHA. Kemudian dia akan ada rangsangan untuk mengeluarkan DHA. Sama juga ya, yang ekspektoransia itu juga dia ada rangsangan dari lambung itu untuk membuat si DHA itu keluar. Tadi contohnya sudah ya, ada asetilsistein, kemudian bromheximesnat dan ambroxol. Kemudian ada zat-zat pereda, artinya dia meredakan batuk dengan cara menghambat reseptor yang ada di saluran nafas yang menyebabkan kita batuk. Jadi kan ada beberapa reseptor yang menyebabkan kita batuk, yang dia akan aktif kalau ada rangsangan. Jadi kerjanya langsung di situ, reseptornya dihambat. Contohnya obatnya itu oxalamin atau dipepidin. Jadi dia itu mengikat reseptor yang menyebabkan batuk yang ada di saluran pernafasan. Jadi diblok reseptornya atau diikat sehingga reseptornya tidak aktif, sehingga tidak akan keinginan untuk batuk itu tidak akan ada lagi atau batuknya akan reda. Kemudian ini obat-obat tersendirinya ada kreosot ya. Kemudian ada ibuprofen, nanti bisa dibaca sendiri. Kemudian ada amonium klorida, kalium iodida, kemudian minyak terbang. Minyak terbang itu minyak atsiri ya. Silakan minyak atsiri yang mudah menguap. Ini sudah ada ya contohnya ya beberapa. Cuma nanti kalian cari sendiri minimal 5. Kecuali jangan pakai minyak kayu putih, minyak peppermint atau mente piperite. Minyak permen dan minyak mente piperite itu kan. Kemudian ada anisi, kemudian ada terpenten. Jangan pakai ke 1 2 3 keempat minyak ini ya. Jadi cari minyak yang lain yang bisa meredakan batuk, minimal 5. Lebih banyak berarti nilai kalian lebih bagus. Soalnya banyak sekali minyak terbang atau minyak atsiri itu yang digunakan untuk meredakan batuk. Kenapa sih disebut minyak terbang atau minyak atsiri itu? Karena artinya minyak terbang itu minyaknya itu mudah menguap, makanya dinamakan atau nama lainnya itu minyak terbang. Kemudian ada Liquirity radix atau Glycyrrhiza succus. Dia berasal dari tanaman yaitu Glycyrrhiza glabra varietas glandulifera. Kemudian ada kodein ya, dia yang tadi dia merupakan
obat batuk yang SSP, yang bekerja pada SSP, yang hanya digunakan ketika pasiennya itu batuknya sangat parah. Kemudian ada dextromethorphan, kemudian ada bromhexin. Ini spesialit obatnya, silakan spesialit dari yang sudah awal-awal yang kemarin tuh obat asma, silakan juga dibaca-baca, nggak usah hafalan, karena materinya kita masih banyak. Kalau numpuk hafalan lagi nanti lebih banyak lagi materinya, nggak selesai-selesai. Jadi kita sedikit-sedikit dulu, yang penting materinya selesai. Saya yakin juga kalian kalau banyak-banyak itu jenuh juga. Jadi insya Allah setiap minggu saya akan upload materi, karena dijadwalkan seminggu 2 kali. Mungkin ya insya Allah kalau sempat saya upload materi semua, kalau enggak ya sekali 1 minggu, yang minggu kedua yang jadwal keduanya mungkin kita bisa diskusi, tanya jawab atau yang lainnya. Bab selanjutnya ada antihistamin, silakan dibaca-baca dulu, kan saya juga udah nyirim ini filenya. Sebenarnya antihiperlipidemia ini tidak masuk ke ini ya, tidak masuk ke KIKD-nya kelas 3. Antihiperlipidemia itu juga sudah pernah saya jelaskan sebelum kalian PKL, saya singgung dikit-dikit. Kemudian ini yang terakhir ada obat HIV AIDS sama kortikosteroid. Jadi tinggal materi itu aja ya, antihistamin, kemudian ini HIV AIDS sama kortikosteroid. Jadi kalau udah nanti saya akan kasih beberapa latihan soal mungkin untuk persiapan kalian ujian sekolah. Oke, saya akhiri. Seperti biasa, kalau ada pertanyaan silakan langsung aja chat di grup atau bisa langsung chat pribadi ke saya. Mohon maaf bila ada salah kata dan suara-suara yang mengganggu. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.